Rukhi thaka nishina pani giri ase. Etia toh sob manu bi kheti bagan te lagabole time hoise. Pani nigiri na bishi deri hoise na. Pani bishi giri ase aji toh. Morning, kali rati para giri ase. The next day. Aji bi apni khan karne moi video ekta anibole ase. To aji bagan te ahina ase, to hoilebi moi ekla nohoi, moi la satni bi loina ahishe. Moi piche te dekhai dibo. To bagan te aji ki lagabole ase, jokali pani gira karne aji to mati khan bi bhal para biji kena ase, to karne bijon khan ki ki lagabole ase aji dekhai dibo. To apni khan sai thakibi, skip nokori na. Hi. To ekla ta ashi lage na, to karne tai ke etu bar to moi logote ahishe, aro next time tai logote tai la bagan te jabo. To time te bi video banabo, to apni khan sai thakibi. To tai bi last time te bi moi la video te bi ahina ase, moikhan restaurant lobole ja time te. Apni khan dikhi na thakibo. Thik ase, to moikhan etia ki ki lagabole ase dekhai dibo. Sabi de, bosti para cha chutu chutu la to. Aro ki ki bijon khan bosti te jala ama aro didi para pathala ase. Chutu mutu bandi kena, thik bandi kena. Raja marcha girise la etu. Raja marcha ase etu. Aro etu sim ase. Aro etu sim ase naki na? Chakona sim. Aro mokai. Mokai ase. Pumpkin. Pumpkin poka laga ase etu. Etu ase, lau khan bi ase, aro ki kuti kuti bishi ase. Bhendi. Bhendi bi ase. Bhendi nohoi na ki ase? Bhendi ase na ki ase etu? Etu khan ase, etu khan lagabole ase. Aro etia ase kochu aro atua. To moikhan etia lagabole start kuribo. Ei sabi, mati khan eman bhal para pani gira karne to sun toh ula ase, hoilebi jokali pani gira karne eman bhal para biji kena ase. To moikhan etia yate para shuru kuribo. To sai thakibi apni khan. Na ki na? Hoi, hoi. To sai thakibi, moikhan etia shuru kuribo kam. Etia para sabi na, etu khan ula ase to ye. Etu hoile first tu na, mati eman bia thakishe de, pathor, pathor na, aro sabi na, ena roshi khan phorta thakishe. To pura khundi nai. Atua thalibo etu khan tu. Ho, ho. Halibole pare na apni bi. Lui na ile aro najani laise. Halibole najani kore to. Jane ne hale moikhan bi. Iman osor te nohole bi jabo na. Nohole dangor nohoi jabo to na. Ena olop tor tor rakhile to dangor dangor hobo to na. Etu line bi phota nohobo la, kom te ase. Kun bi hoi jabo. Iman bishi lagai na bi, iman bishi khabole nahi. Bishi khai na khai apni khan. Ki logote? Etu ase. Etu ase. Etu olop lal thaka toh. Oh, oh. Thik ase. Tate na bujibo. Thali, thali na uphane jabo. Etu la bishi olabo la, etu roshi la ase na. Losun khan lamba lamba hoi ase etia. Tai para vision dia la ase de, lagabole la. Tai para tina moi laga la ase. To etia kuchu laga la khatam hoise, etia to mokai khan lagabo. Kuti ulai na thalibi? Nai, nai, thalibole ase. Moi to chamra para eni thalibole ase, bhabise. Dei na thuri na thaki ase de. Churu, mokai. Mokai lagabo etia to. To etia para moi la awaz nola hoi jaise, moi la microphone na battery khatam hoise na ki hoise najane, awaz nathaka hoise. To etia mokai khan lagaise, aro na cha khabole ase, cha banai na anishe na, etu karne cha khabole ase. To tai pani uthai na ani na, etia hat dhula karne pani uthai na ahi ase tai. To etia moi jun bi hat khan dhulabo, ena hoina cha khai lobo, cha cup piche te aro bi mokai khan, mokai tu laga khatam hoise, ena hoina cucumber aro ki lagabo. Moi jun ena hoina tham. To etia tu cha kha khatam hoise, etu karne etu pumpkin aro cucumber, bhindi, shem, etu khan sob lagabole ase. Aro etu laga piche te ena hoina ghor te jabo. To apni khan bi skip nakurina sai thakibi, alsi nohoina. Aro etu ase koile lagai na, bishi bhag lagaise ena hoina etu tu maika kinar te thaka karne giri na thaka karne etu na. Etu khan tu sob eni mati upor te ena phelai dibo, olabo na nolabo sabo. Alak khan tu pura ena mati khundi na hali na hoilebi etu tu eni mati bahar te ena phelai dibole ase. Olabo na nolabo sabo. To kam khatam hoi jaise, etia toh jabo karne moi jun kotha kuri ase. To ena hoina etu para toh moi la kheti thakishe, aro next time toh tai la kheti te jabo karne etu kotha kuri ase moi jun. Hoile bi koa nishina microphone biya hoi jaise na, battery khatam hoi jaise, moi toh najani na thakishe. To tai taila bagan te ja time te toh morning 6 baje para sam 4 baje tak kuribole dibo karne etu kotha kuri na ahi ase moi jun. Ena hoina etia jabole karne kuri ase. To moi la hat te pharwa thura toh sabi, ena pani jama hoi jaise. Pharwa thuri thuri na hat toh tan ase hoilebi enia pharwa khan tao khan ena thuri na kam bishi kuri dena hoi jai phat. To thik ase, moi etia ghor te jai jabo, ena hoina next video te log pabo. Narna, etu last ase, etia toh ola piche te apni khan ke dikhai dibo. Ena ase. Aro ephane side te toh pani, tate pani uthai kena moikhan etu loson khan pani di thakishi na. Te etia ghor te jai ase. Next vlog te log pabo moikhan. Toh thik ahi thaka time te aro rasta niche te bi manu khan bi ete bagan na sapha kuri ase toh tahan kol khan laga ase kuishe. Toh moi kotha kurishe apni khan ke bi YouTube te hali dibo de kuishe toh thik ase acha koise tahan bi kotha kurina. Toh hoile bi koa nishina awaz toh nolaishe na etu karne. Toh etu kol na kol hali bole ase koina etu takhan bi kotha kuri etu koa ase. Thik ase, aji la video yate para khotom kuri dibo. Khushi paise like kuribi, share. Aro next te log pabo.